Аша ладугӀу Маршонан подкасте. Соьлжа-ГӀалахь ДНР-ера эскархой тӀаме кхийлар, Алаудинов Аптин дӀовш даларна тӀехула гӀуллакх долор, Нохчийчоьнан куьйгалхочун кӀант къайлаха той хӀоттор, Кадыров Рамзанан Чехера говр тӀепаза яр. Дайначу кӀирнахь Нохчийчоьнца боьзначу коьртачу хиламех лаьцна дуьххьарлерчу Маршонан подкастехь довзуьйтур ду шуна ас, Эрснон Казбека. Маршалла ду шуьга. Нохчийчоьнан куьйгалхо Донецкан къоман республикера эскархой гулош хьийза, цигахь шен Ӏедал дӀахӀотторан хьаьм дуьйцу ВСУ-н леррина операцеш яран ницкъаш кхоьллина йолчу украинхойн къоман центро. Сепаратистийн республикан куьйгалхо Пушилин Денис заздоккху баттахь Нохчийчу кхачарна тӀехула бина эксперташа иштта сацам. Аналитикашна хетарехь, ДНР-ехь Кадыров шен таронаш варе гӀерташ хилар гойту республикехь 300 имамаш, къеданаш тӀамна кечбеш хиларо. Оьрсийн спецназан университетехь хилла Пушилин, тӀом болабелчхьана йолахой кечбо цигахь. Оцу центрера баттахь масех хаза Украинан дуьхьал тӀом бан эскархой хьийсабо. Сепаратистийн республикан куьйгалхочо дӀахьедира, кхузахь ДНР-ера инструкторхой Ӏамор бу аьлла. Уьш цигахь Ӏамабайта лууш хьийза Нохчийчуьра Ӏедал аьлла хета центран эксперташна. Цара бахарехь, ДНР-е хьийсийна болу оьрсийн лакхара хьаькамаш ларбан хадархой кечбийр бу Соьлжа-ГӀалахь. Цул сов, тӀеман кечамашка хьийсо дагахь бу 300 сов нохчийн имамаш, къеданаш, бусалбачийн кхелахой. Цунах лаьцна дуьйцу бакъоларъярхочо, Евромайдан СОС тобанан декъашхочо Савва Михаила. Кадыров действительно с первых дней. Бакъалла, буьззинчу барамехь агресси йолаелчхьана, оккупаци йинчу дозанехь шен таронаш шоръян гӀерта Кадыров. Официалехь боцучу хаамашца, Оьрсийчоь чугӀортале Кадыровна Донецкан кӀош лур ю аьлла дош деллера, цигахь дола а деш, экономикан пайда цуьнга эцийта. ТӀейогӀучу хенахь оккупаци дӀасаялахь, КадыровгӀарна даккхийра экономикан беркаташ хир ду цунах. Амма ДНР шех олучу регионера эскархой Нохчийчохь Ӏаморах лаьцна дийцича, иза ДНР-хошна Кадыровн эскаре вербовка йийр ю бохург дац. Нохчийн республикехь йолчу хьукматехь уьш тӀамна кечбийр бу бохург ду иза. Цул а ладаме хаам бу оккупаци йинчу латтанаш тӀе 300 сов Нохчийчуьра къеданаш кхаьчна бохург. Иза доккха терахь ду. Амма тӀеман тылехь цара бахарехь къепе а ларъеш, амма баккъала а аьлча, талораш лелош болчу нохчийн эскархойн терахьца дустийла а дац иза. Оццул дукха шариатан кхелахой цигахь хиларо гойту кадыровхошна юкъахь бахам боькъург хилар. ТӀаккха хьан хӀун йо бохуш царна юкъахь хир долу девнаш царна юккъе хӀиттийначу наха листа деза. И нах хир бу шариатан кхелахой, аьлча а къеданаш. Шариатские судьи, то есть кадии. ГӀадужу баттахь Кадыровс иштта хаам бира ДНР аьлла шаьш дӀакхайкхинчу республикехь шен векал хӀотторах. И ву цул хьалха вевзаш хилла воцу Ростовера бизнесхо Мударов Рамзан. Алапа ца луш бийр бу цо бохура шен болх. Шен нах дӀахӀитторна тӀехь чекх ца делира Кадыровн цигара гӀуллакхаш. ТӀом болабелчхьана ДНР-ан, ЛНР-ан куьйгалхошца совгӀаташ дӀасадекъира цо. Цаьрга кховдийра хӀетахь Нохчийчоьнан лакхара совгӀат хилла долу Кадыров Ахьмадан цӀарах йолу орден. ТӀаккха вукхара сепаратистийн республикан турпалхо вира Кадыровх. Оьрсийчоьно оккупаци йинчу латтанаш тӀехь кадыровхой шатайпа агӀонаш дӀалоцуш бу аьлла билгалдаьккхира Европан кхеташонан парламентан ассамблея. Цигахь бохура, Нохчийчохь лелийна йолу репрессеш уггар шогачу хьолехь лелош ю оккупаци йинчу Украинан латтанаш тӀехь. Оццу юкъанна Оьрсийчоьнан талламан комитетан хьалханча Бастрыкин Александра тӀедиллина нохчийн спецназан буьйранчан дӀовш дала гӀортарна тӀехула бехктакхаман гӀуллакх долор, дуьйцу оцу хьукматан телеграмерчу каналехь. Алаудиновн адвокат Шапира Денис арз динчул тӀаьхьа цхьа де-буьйса яьлча долийна гӀуллакх. Юристо бахарехь, Оьрсийчоьнан даржашкахь болу зуламна шайн лаамехь гӀо дина болу я ледарло яьлтина болу нах жоьпалле озо беза. Амма масала, Оьрсийчоьнан талламан комитет гуттар а дуьхьал хуьлу шогачу кепехь полицин декъехь нахана тӀехь гӀело латторца доьзначу арзнашна тӀехула гӀуллакхаш даьлла. Иштта 2020-чу шарахь Краснодаран махкахь талламхой ялхазза дуьхьал хилира Скиданов Евгенин ницкъ барна тӀехула гӀуллакх доло. Ницкъахоша тоьгаца Ӏазап латтийнера цуьнгахь, тӀелатан тӀоьрмигца садукъийнера, бетах хӀума йиттинера. Гезгмашин баттахь талламан комитет иштта дуьхьал хилира полисхоша йиттинчул тӀаьхьа 45 шо долу цигара вахархо Кавелидзе Георгий кхалхарна тӀехула гӀуллакх доло. Дагадоуьйту, Алаудиновна Украинехь чиллан беттан юккъехь дӀовш даларх лаьцна дӀахьедира Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана. Цо бахарехь, чиллан беттан 8-чохь Алаудиновга дӀовш тӀехь долу кехат кхаьчна хиллера. Регионерчу хьаькамо бахарехь, хӀетахь таллам болийнера, юьхьанца жамӀаш хиллера. Царах лаьцна хӀумма а ца дийцина. Американ пачхьалкхан департаментан санкцийн тептаре ваьккхира хьалхо Алаудинов. ТӀаккха Латвин дозане кхачар а дихкира цунна. Украинан кхерамзаллин сервисо Алаудиновн шеконаш лецира, Украинан цхьаьна йохо гӀерта аьлла бехкаш дехкина. 70 шо долу Нохчийчоьнан куьйгалхочун кӀант Кадыров Ахьмад зуда ялийра зазадоккху беттан 4-чохь. Кавказ.Реалии хьасташа бахарехь, цигарчу тойнехь видео яккха йиш яцара цхьана а хьешан. Амма цхьайолу видеош машанехь гучуевлира. Масала, цига кхайкхина волчу реперо Тиматис зуда ялочу машенан ковра гайтира шен сторисашкахь. Цигахь полицино ларъеш масийтта премиум-классера машенаш ю гуш. Уьш боьлху некъаш къевлина дара бохуш дуьйцу меттигерчу бахархоша. Кадыровн кӀант зуда ялорна той иштта къайлаха хӀунда дӀадаьхьира дуьйцу Кавказ.Реалин редакцига нохчийн бакъоларъярхочо Янгулбаев Абубакара. Скрытую свадьбу старшего сына Рамзана Кадырова. Кадыров Рамзанан кӀантана къайлаха зуда ялор ас дузу, оцу тойне лаххарчу барамехь маса миллиард соьмаш хьежийна хир ду бохучу оцу хеттарех уьш ларбала гӀертарца. ХӀунда аьлча боьдуш тӀом болуш, леш нах болуш, хуьлучу эшамаш юккъехула оцу кепара хаамаш томехь хир бац тахана Кадыров шайна хьалха хазвала гӀерташ йолчу оцу оьрсийн юкъараллина. Пытается понравиться Кадыров. Кадыровн цӀарах йолчу фондо дӀакхайкхийра, Кадыров Ахьмадан зуда ялочу дийнахь кхоьллинчу 100 доьзална хӀоранна 100 000 сом лур ду аьлла. Нохчийн оппозицин «Нийсо» телеграм-канало бахарехь, КадыровгӀеран тойна тӀера тидам дӀабаккха гӀерташ долийна дара иза. Канало чӀагӀдо, той кечдаран барамашка бюджетхой юкъаийзина бохуш. Той хиллале 70 шо долу Кадыров Ахьмад Кремлехь цхьаьнакхийтира Путин Владимирца. Президент дуьххьара кхеташ ву оьрсийн регионан куьйгалхочун доьзалхочуьнца цхьаьна. Нохчийчоьнан урхалхочо бахарехь, жимачу Кадыровс президенте дийцира республикерчу кегийрхойн политиках лаьцна. Кхузахь билгалдаккха деза, Кадыров Ахьмад шен 16 шо долчу хенахь хӀоттийра кегийрхойн, берийн а боламан кхеташонан Нохчийчуьра декъан куьйгалхо. Оцу даржехь цо бинчу кхиамех хууш дац. Кавказ.Реалии редакцин хаамашца, Кадыров Рамзанан 100 сов гергара стаг тайп-тайпанчу хенашкахь пачхьалкхан даржашкахь вара. Чехерчу Крабчицехь 16 шо кхаьчна йолу Зазо цӀе йолу говр лачкъийна. Меттигерчу Ӏедало бахарехь, и Нохчийчоьнан куьйгалхочун Кадыров Рамзанан долахь ю. Говран мах 18 000 доллар бу бохуш дуьйцу, оьрсийн ахчанца иза 1 300 000 сом хуьлу. Зазо говр яйна аьлла болчу хаамна реакци йира ша Кадыровс. Цуьнан мах лахбина бу аьлла дӀахьедира цо. Бохура, 10 миллион доллар доьхуш ю шен говр. Баккъал болчу цуьнан мехах хьалхо дуьйцуш дацара. Полицин хаамашца, говр лачкъор зазадоккху беттан 4-чу, 5-чу дийношкахь нисделла. Къолахочун аьтто баьлла, божал чу а ваьлла, зӀе дӀа а яьстина, и говр дӀайига. Дархоран завод карахь йолчу Копецкий Ростислава журналисташна кхин башха комментареш ца елира. Амма тӀечӀагӀдира, таллам боьдуш бу аьлла. Чехерчу финансийн министралло и говр баккъала Кадыров Рамзанан хилар билгалдаьккхира, амма цара а ца йира кхин комментареш. 2017-чу шарахь бинчу хаамца, цу Чехехь Кадыров Рамзанан кхоъ йода говр езачех ши бекъа а хилла. Церан мах 6 миллион доллар бара. ГӀирман аннекси йинчул тӀаьхьа царна дуьхьал санкцеш ехира. Говраш Евробертера дӀайига я цара даьккхина ахча Кадыровн чоьташка даккха санкцийн сацамца дихкина дара. Коррупцина дуьхьал латточу талламийн инициативин Transparency International Россия проекто дийцира, 2014-чу, 2018-чу шерашкахь Чехехь хиллачу говрийн идаршкахь Кадыровн говраш даьккхинарг 110 ах миллион сом дара. Немцойн махкахь 1 миллион сом, 2014-чу шарахь Централан банкан курс дуьстича. Амма Американ, Европан санкцеш бахьана долуш и ахчанаш Кадыров Рамзанна дӀаделла дац. ТӀаьхьарчу кӀирнахь Нохчийчоьнца боьзна коьрта хаамаш бара уьш. Язло Маршо радион социал машанашка. Язъе комментареш, цара аьтто бийр бу хӀара подкаст яржо. Подкаст дӀаяьхьнарг ву Эрсно Казбек. Марша Ӏойла шу.